Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 23 tarík, August mac, 2024-or cúkkurbar. Global Rohingya Forum, GRF USA organizationor midiyar torfóttu onora beggúnore estokbal gorá zar. Aijjar programor mazé Bangladecor Jafiya Sura Gansao Muhammod Yunuse íbar foóila bar Muwada Mikmangor mazé Bormar refuji ókkolor mosolaré ki hoiyé dé inor hóbor. Rohingya ókkolore hefazoti dibolla bóli Bangladecor Jafiya Surare Pulatamaga 18 mucokotti hoiyé dé hotár hóbor. Bangladecor mazé asé dé Rohingya refuji ókkololla bóli mastiya raconore 8 dolarottí 12.5 dolar foijjonto abar de hoódde inor hóbor loi Global Rohingya Forum, GRF USA organizationor midiyar torfóttu aijja házir ói. Bangladecor mazé añí sára loi táikke gai dé Rohingya ókkolore yó lagatar modot sujubida gorí zaibo bóli hoi Bangladecor Jafiya Sura Gansong Muhammod Yunuse íbar first time Muwada Mingkueng óibar cómot wada diyaré hoiyé dé híyan Al Jazeerar hóboror mazé batalai. Ogostor 18 tarikor din nomainda ókkol ar Kulatamaga OPSir kuzelle ókkolor monti Muhammod Yunuse wada yián diyaré hoi giyé dé. Rohingya ókkololla bóli insani modot ókkolor ham ókkolore barái gorí zaibo bóli hoiyé, internationalor somazot loiyaré lagatar kucíc gorí zaibo bóli hoiyé, yar baade Rohingya ókkol nizor wotoni apna zaga Bormar mazé mosiyot sára ar hefazoti izzotor sáñte insani torozo loiyaré human right furussaf loi nizor wotonor mazé zaibolla zorurot asé dé yíanoré yó hoi giyé. Al Jazeerar hóboror mazé Bangladesh Yunus promises support to Rohingya in first policy speech bóli hoiyaré ítarar mureng hóboror information ókkolore yó translate goríyaré batalaiyé dé asé bóli hoiyaré yó leikké dé asé, yían óiye dé Burmese Narinjara Newsor hóbor. Bormar Arkanor bútore hálot becá-becí hóraf óiye dé étolla bóli Bangladecor mazé foóñiccé gai dé Rohingya ókkolore cántir sáñte ar elaci hefazotir sáñte sujubida goríbolla bóli Kulatamagar 18 mucoke Bangladecor Jafiya Surar Gansong Daktor Yunusore mocora diyé. Kulatamagar General Secretary Antonio Guterrese Bangladecor Jafiya Sura Gansong Daktor Muhammod Yunusor loiyaré introduction goijjé dé, towen luwa fatáiye dé, endilla thaimor mazé Arkanor hálot bicí hóraf óiye dé étolla bóli Bangladecot foóñiccé gai dé Rohingya ókkolore cántir sáñte hefazoti elaci beggún loiyaré sujubida goríbolla bóli mocora diyé dé yíanoré Kulatamagar secretaryr hoibar zimma asé dé Stephanie Dujarric hoó dé híbaye. Bangladecor Jafiya Sura Gansong Daktor Muhammod Yunusore Bangladecor cántire abar ujjutot aníbolla bóli etminanor sáñte bála gorí bút goríbo dé yíanoré Kulatamagar 18 mucoke welcome zanaiye. Bangladecot asé dé minority ola koum ókkol beggúnore hefazoti dibolla acá gorér bóli hoiyé, aró fúañti maiyafuain, morotfuain, youth ókkol beggín golaiyaré etminanir sáñte báfa sinta gorí zaibo dé yíanoré yó acá gorér bóli hoi towen luwar mazé hoiyé. Rohingya ókkolore yó hefazot goríbo dé yíanoré acá gorér bóli hoi towen luwar mazé mocora diyaré hoi giyé, yían óiye dé Arkan Express Newsor hóbor. Bangladecor Rohingya refugee campor mazé asé dé Rohingya refugee ókkolore ek macor mazé ekbar hánalla bóli 2023-or mazé support 8 dolar foijjonto dito dé héddur homai féli baade e bosór August macor lóti cúru gorí 12.5 dolar foijjonto di zaibo bóli hoi World Food Programor hoibar zimma asé dé Tarek Salahuddine mongolbar din mokoror gorí hoi giyé. Bangladecor refugee campor mazé Rohingya ókkol Bormar Arkanottí bordarore farai goto sáttalottí bout zon házar foijjonto aigiyé goi dé héndilla tái asé bóli hoi kempor lidar ókkole ai gorér. Ehón foóñiccé gái de noiya hítararé e foijjonto honó modot todot no de buli hoiyé. Januari macór lóti WFP ye Rohingya ókkolore maccúa racón dito de ekzonoré 8 dholaror mazé 10 dholar barái faijjé. Rembunguye homi zoóngoinor zoriya age 12 dholar dito de híinoré duibar homai féla foijjé. Hé thaimor mazé WFP support dito de Rembunguyer dec ókkol accíl de ítarattú Rembunguye dibar homi giyé goi, aró diya foitto de 160 biliyonor uore foijjonto zoruri accíl de héndilla accíl. Bangladecór Border Guard BGB r thaimmamu Bumuji Muhammod Muhiddine hoódde ítara thime Rohingya ókkolore decór bútore góilto no di mana gorér buli hoiyé. Goto hoddinor bútore Bangladecór mazé aái aibálla kucíc gorédde becá-becí Rohingya ókkolore tará mana gorí aiccé buli hoiyé. Goto hoddinor bútore becá-becí Rohingya ókkol bóriyare aiyédde diyán buçó Naf doriyar mazé dhufi giyói buli hoiyé. Homoto 39 zon foijjonto moraré ítara hárittí tulí ainné buli yíareyó BGB r Bumuji Muhammod Muhinuddinor torfótti hoiyé. Rohingya ókkolore Mog bagi loi, military loiyaré zulumor mazé larár dhál hísabe estemal gorér. Rohingya ókkol becá-becí mori zargói. Héndilla hóbor agagura baáir ódde ar fúna zadde yó asé. Goto hoddinor bútore homoto 7000or uore foijjonto Rohingya Bangladecór mazé gólibolla saiyé de asé. Tarár nosíb gom noónor zoriya dukkór mazé asé ar gólibaccór mazé yó becá-becí dhahaiti súlasuli goijjé de ítararé héndilla yó asé buli hoi Rohingyar activities gorédde Muhammod Zubairor torfóttu zanaiyé de asé. Yián óiye de yó Arkan Express Newsor hóbor. Global Rohingya Forum, GRF, USA organizationor midiyar torfóttu aziyar program eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.